Fantalaka hoi! Ha! Fantalaka hoi! Föðmumst og kyssumst öll sem einn. Einn fyrir alla og allir fyrir einn. Fantalaka hoi! Fantalaka hoi! Öll sem einn. Fantalaka hoi! Hvað varst þú eiginlega að segja? Ég var að segja Fantalaka hoi! Fantalaka hoi! Einmitt! Eru að pröfa þetta aftur? Já, allt í lagi. Föðmumst og kyssumst öll sem einn. Einn fyrir alla og allir fyrir einn. Fantalaka hoi! Fantalaka hoi! Öll sem einn. Fantalaka hoi! Elskumst og önnumst og gleðjum hvert annan. Aðstoðum aðra sem eru í neyð. Langar þið til að prófa? Já, allt í lagi. Ok, ertu tilbúin? Já. Fantalaka hoi! Og aftur. Já, já. Fantalaka hoi! Föðmumst og kyssumst öll sem einn. Gedda Gulrót var óskaplega fegin að eignast vinkonu og Maja Jarðaber líka. Þar ákváðu saman að reyna að breyta ástandin í ávaxtakörfunni og koma í veg fyrir það að Immi Ananas yrði konungur. En fyrst urðu þar að fá alla ávaxtina í lið með sér. Eva Appelsína kom hlaupandi til þeirra og áður hún vissi af var hún fann að syngja og dansa með Maju Jarðaberi og Geddu Gulrót.